Anto den un lapso di tempu kòrtiku bo no ta baña chèns pa bo por kampaña fuerte pa un partido ku a kabi nase. Awor lo bo mester a haña, señor Mercelina, hendenan na kaminda ku ta puntra bo, Ah, bo Wendell ta loko bo ta pa bo drenta den politika? Pero e kos ta den bo, no? Mi por yama bo kasi un politik dier, pasobra for di yòn bo a drenta den asuntu di Parlamento Hubenil tambe ta un motibu. Mi ke menta pa bay haci dushi of pa busca un galiña ni nada di e cosnan ey. Bo tabata tin intencion. Ke mende e ba sinti den bo famia tambe tin hende cu ta den politica? Un cos increibel, no. Ke mende ta ta hopi leu. Na cas ta con cu ta papia? No, pasobra te con leu cu den mi famia tin ta hende cu ta den Raad van Commissaris, pero no no cu. Na bida politico, Envolví den e no. bida público ei. No, anto ami ta un sigur, mi ta kere semper tambe, di mi tata ta un homber cu semper ta bisa mi cabia no ta bon. Dus den Bo tata cas, mes ta bisa bo. Mes ta bisa mi cu. Anto e tin e mesun nomber cu bo. E ta scapa. E ta scapa ke ta lo e keda tende pa resto su bida cu Gwenda mi si nan ta tin ta lubi brua nos tambe. Pasobra mi tata ta randa kadaster ke ben. Ora nan ta bel aña contra mi, ey bo ta kere bo cuida mi ke ta no, sorry, mi ta rubes pa bel. Awor pero ok, bo bo aspiracionnan cu politica ba tene cuenta cu e ta bay tin influencia por ehempel riba bo bida priva tambe? Sigur, pasobra mantene ta politica den un tempo cu no ta facil. Ma experiencia kico ta mata un lider politico. Un hende cu cabeza na tin no ta den politica despues di mira un cos asini cu cu ta kere den puesto. Asesina un dirigente politico. Si, anterior mi sa te con leu caba mi. Mi bida tambe por ta komo polítiko ku mi por wòrdu matá, anto te ainda sin haña solushon p'e. Esei ta e kos. Awor abo ku a tuma nota di esei, ba hiba esei en kuenta, bo mester ta tin tòg un fervor den bo pa bo bisa, E kos ei por a pasa, lo ta un kos ku nos niun na Kòrsou no a pensa ku algu asina por pasa. P'esei ami ta un dje esnan ku a bin ta insistí ku mester enhuisiá esnan responsabel, espesialmente esnan ku a paga pasobra esnan ku a ehekutá ta nan trabou na tra. Pero esun ku a plania pa asesiná e lider Helmin Wiels mester bai un bon ratu será sigur sigur. Pero e no a duna bo miedu? E no a duna mi miedu, pasobra miedu no ta un kos di mi, na e bisa asina. Pero si el a pone mi pensa hopi cuando kico bo ta bay haci, kico ta e cambio of e diferencia cu bo por brinda den un scenario cu e comunidad aki ta sinti cu un ki lider. Ta kico ta e cos otro cu bo ta brinda. Anto mi ta kere cu e tabata mas e candela pa pone mi realisa cu ami no ke mira e generacionnan despues di ami cu un lek, cu un bashi, anto sinti cu nan no ta scucha. Anto pa keda para na banda. Anto sin ta mira kos fásil riba mi pais òf fásil tambe skohe pa keda biba afó. Ya, ya, esei tambe ta por su alternativa. Pasobra ta mas mihó, e ta bida mas fásil, bo no ta sinti si un kos pasa na Kòrsou, e no ta, e no, si un kos pasa na Kòrsou anto bo ta na Kòrsou, e ta dal bo mas duru ku ora bo ta pafó di Kòrsou. Dus e ta un, e ta un kos masha. Difícil pa bo splica, pero e ta un cos emocional. Cu si mi ta biba na Hulanda, anto un cos pasa na Hulanda, nos bisa un acto teroristico pasa na Hulanda, e ta dal bo mes un duro cu.